Шьыжьнаҵы амобилтә еимадара Аҟәафон агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз ирхаҭарнакцәа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Вадим Багаҭелиа иҩнаҭа ашҟа имҩахыҵит, ҳамҭас аӡәӡәагатә машьынеи арԥхагеи рыманы. Вадим Аџьынџьтәылатә еибашьра аналага 28 шықәса ихыҵуан, иҩызцәа зегь реиԥш иабџьар шьҭыхны иԥсадгьыл ахьчара дцеит. Аибашьра зегьы мрагыларатәи афронт ахәбатәи абаталион аҿы аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрывагылан. Апозициа наҳтәын, нас дара ҳақәлеит. Нас аснариадқәа уи шаакаҳауаз сеидру. Са осколка саахан сырхәын, Џьгьарда абольницахь сыргеит. Уа сшьҭан. Анаҩс шәҽыхәышәтәны еиҭах? Ҽыхәышәтәны еиҭах апозициахь сааит. Иахьа Вадим иԥшәмаԥҳәыси иареи ԥшьҩык ахшара рааӡоит. Амш цәгьақәа раан иҟалаз аӡхыҵра иахҟьаны аҭаацәа ахьынхо аҩны аӡы ҩналеит, адашьма, ахыбра уҳәа аԥхасҭа рнаҭеит. Аибашьра аветеран иҭабуп ҳәа реиҳәеит ари аҩыза агәыҳалалратә акциа аиҿкааҩцәа зегьы. Иҭабуп, абзиара шәзыҟалааит, иҟашәҵаз зегьы. Бзиарақәа шәымҩаԥ шәҟаиҵааит, иҭабуп. Анаҩс ари асоциалтә проект иацҵо амобилтә еимадара Аҟәафони агәыҳалалратә ауаажәларратә еиҿкаара Кьарази рымҩа хан Дәрыԥшьҟа, Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Игорь Сақаниа иҭаацәа рышҟа. Ари аҩнаҭагьы ацхыраара азыҟарҵеит. Добрый день, добрый день. Мы хотели вас поздравить с наступающим Днём Победы. Спасибо. И хотели бы вам вручить вот такие оборудования. Игорь ԥшьҩык ахшара драбуп, ҩыџьа ашкол ахь ицоит, егьырҭ макьана ихәыҷқәоуп. Аԥшәмаԥҳәыс аҭаацәа рыхьӡала асоциалтә проект аиҿкааҩцәа ҭабуп ҳәа ралҳәеит. Иҭабуп ҳәа расҳәоит Кьаразаа, Аквафонаа рыхьӡи схәы нарханы иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәоит. Ианакәзаалак нхы ахьӡи ацхыраара иҳарҭоит. Уи адагьы ҳара ҳтәаӡам, абри Кьаразаа ҳзыҟарҵандаз ҳәа, есыҽныгьы нас иаҳҳәаӡом, абри есыҽны ацхыраара ҳашәҭ, абри ҳа шәуалоуп, егьуп ҳәа, ианакәызаалак иаҳҳәаӡом. Иҳамчу ала ҳаргьы ҳхы ҳахәоит. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит Барақьаҭагьы. Фышықәса ҵуан, хыб сымамызт, Кьаразаагьы рҽалахәын, егьины рызегьы исыцхрааит, даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Уажәгьы иҟарҵазгьы аиааира иазкны, аибашьцәа рызкны, насыԥ шәмаа аибашьра далахәын, ишәҭаху ацхыраараз ҳәа анҳазҵаа, иаҳҭахыз амаҭәахәқәа ҳара ҳҳәеит, аваннахь иаҭахқәоу. Схаҭагьы аус зуеит ковид ацентр аҿы, стәаӡам, ҩымш уа сыҟоуп, ҩымш иалагӡаны аҩны сыҟоуп, санааилакгьы арахь суҭра, сыҩны. Абар, фышықәсоуп амобилтә еимадара Аҟәафони агәыҳалалратә ауаажәларратә еиҿкаара Кьарази акциа «Сара сфырхаҵа» мҩаԥыргоижьҭеи. Хықәкы хадасгьы иамоуп ахшара рацәа змоу аветеранцәа ацхыраара рыҭара. Акциа хықәкыс иамоуп, нас, дара аветеранцәа ацхыраара рыҭара, аветеранцәа, дара Кьаразаа ацхыраара зырҭо аветеранцәа роуп. Иахьа ҳара ҳарҭаахьеит, ҳарҭаауеит хҭаацәарак, нас дара абри акциа ацхыраара рынаҭоит бжьҭаацәарак. Нас иаанхаз уаҵәы, уаҵәашьҭахь ирызнаҳгоит дара абри атехника. Шықәсык ахь ҳара Кьарази ҳареи ҩба-хԥа акциа ҳаицхырааны имҩаԥаҳгоит. Акциак ирызкуп, нас, ахәыҷқәа, аҿар ашкол ахь ицақәо, нас, «Асир ҳамҭас» захьӡу иҳамоуп ҳара акциа, уи, нас, ашықәс ҿыц аламҭалаз азыҳәан имҩаԥаҳгоит. Акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны амобилтә еимадара Аҟәафони агәыҳалалратә еиҿкаара Кьарази иара убас аҳамҭа лзыҟарҵеит Леон иорден занашьоу Виолетта Тамасиан, лара илырҭеит ателербага. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.